Haino hailam sogo khajane takote bukuk songrongno Songmung channel tini ke tui phejau ke chicken songnan hnai chicken no kothok ke songsana hnai phaiding kan video pa sang nor nai tong ding ke nugui manna na dangor chicken 1 kilo na khabon poriskar ke sugara nai suina kha na hade ekdom poriskar ke suina kha ke leg piece kaini tongo bonang bahan rawi rekha mane mosla rok habai thoknani bagai ke tabuk songnani ready ba songsinai gai karai box sakang karai tungkhang kai no thok refinery de khang norok nang kha je kuno thok ri songi sai mano thok rama ya gulo thok tungui ha kyang kai nang dalchini kha kaisari re kha am pore kha gulmoris bai long no re kha pore elaichi kai tham nang saka gai re kha saka gai ri yang kai phati nai se abon bagai elaichi ru pro kai saka gai re di mosla ba hai motom phai kyang kai nang tau pyas ri re nai একদম তি হাই গোটা মশলা রক পুইলা থগর ইয় খাঙ্গা মটম মুঙ্গং কে তে মুইব থগোটা গাং পেঁয়াজ থাইতাম ন কুচু কুচু কে হেলেব জাং ন রক্ষা অবন কিসা চাকসি চাকসি খাইনাই তেবনা হাদি ইয়াঙ্গ পেঁয়াজ রাজাক দङ আং পেঁয়াজ বেশিমি যে চিকেন সংনা হানাই তিনি আবন বাগৈ কে একদম কঠকনাই তিনি পেঁয়াজ বেশিমি সংমাবা hingke pias saksi saksi khangka o jora wori sum hasing mosok thang huljak nang ri rekha obo mosok thang pias bai baksa no mosok thang ri sum hasing rong no mane muphunai pias bai baksa ngai pias bo goli nai abo munai abo haita hingke abono tabo koli ri nai kaham kai kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel o talang tongkhang kai norok ani channel o subscribe khai di te ani video no like di te share khai di nong ni friends te family rong no ke norok ano comment ro bo sei di nor ne hamjamang belai no nango sukno hambai nahadi srapung khangka ang hor kom khairi rekha norok jodi no mosla rok bo hai songpuro srapnani chang khangka hor kom khairi re dingka hor kom khai aste aste kol khangkai bono kagai hayo abo haita kuno bezal koroi kuno obo kisa srama bai kuno moi khamba haibo ungya gai mosla rok kaham kaise bajang na nangota ke tabo mo bajang khaba tabo ang sotoi 1 চামচ rekha ompore khe mosoguri bo 1 চামচ রেডিও নাই তারপরে জিরা পাউডার 1 চামচ rekha তারপরে দইনা পাউডার bo 1 চামচ রেডওয়ানা hingke obonobo tabuk mix khainai ta ke norong thani chicken mosla tongkha kai chicken mosla bo rei chai mano hingke ang khai relia gai som renai tabu som 1 চামচ rekha tabu tai চামচ kai sari rwana 2 চামচ som rekha tabu mix khainai ang hor kom khaina toni tong kho tamba gengke powder mosla hangke khamai thanai jabun bage hor kom khaina bono muphunai ta ba haikeno nahadi koli rekha munisi thangka mosla ba powder ba thokutung nangkhaino munongke o jorao ang tomato thaini no grinder paste khaina mane obono ready sinai ke obono rui kahamke kolnai getai o tomato kuthung ba hairong no rohonai tai tomato ni je sagot tui tong mane o tui rong no joto phranai ta omo haikeno kokoli phranai nahadi ekdom tomato butui nongkhori phai tongkha mo haikeno kolnai kokoloi o tomato ni bwsakni butui no phranai ta abo haike nahadi mo haike ang koloi thumui riri bai khe jotono kathi bai ta bono muphunai abo haike nahadi yango tebo nongkhorka butui obo haike no kolnai koloi tomato kuthung bahairok rohonai ekdom kahamkai kolnai ta nahadi kolmang thok simi se kasasi o tomato butiro ran ba khe norok nugui tongo hingke tabuk o jorao kahamkai koloi chicken no ready sinai mo haike kahamkai koli mufuna nango tomato no belai no ge kuthung ba hayangi thanai sita muirok thogyango kang chicken ready mane pore khang pyaz je kwbang makhai helebai tongmane obono ready sinai ang tini pyaz bai simi no chicken songnai kuno alu rok riya পিয়াজ bai chicken songi cha khangkai belai no thogo ke taw mix khai renai kahamkai mosla bai chicken piaz rong joto mix khaibai nai mo haike songi cha khangkai belai no thogo ta chicken ke tai sana kokre belai no kothok gete piaz ba hai motoman tabung no se motomoi tongkha jip khaiei piaz drop se amor motomoi se tongkha belai no kothok ba haike norok jodi no chaya khongkai piaz bai simi chai nai di nahadi mo haike ang koli re bai khe tabo kholoboi re sinai bono kholoboi muphunai ang hor kwbang khai re kha chicken re mane yagulo ang hor kwbang khai no re kha kholoboi rekha kholomai yagulo phabrok phaike ang khulogoi naige na kisa
nahadi kicha kicha butui nongkhona surung khangka tabuk taisa kolei ri phenai ge kolei ri khangka chicken bo sakni tebo butui nongkhona ta jefrupano ekbar kolei rena nango aboni bagai ge kolei ri khangka chicken bo sakni butui nongkhorota ke nahadi mo haike ulta pulta khai kolei ri kha ang chicken no ga tabo haino hai bono kolbai khe kholoboi ri phunai kholoboi ri khangka tebe chicken bo sakni butui tikhlainai tabo haike nahadi joto nang thumui re bio ka taisa kolbai mani yagulo thumui ri khangka tabo haino hai kholoboi ri phunai kholoboi re maya gulo belaina phap phaisu ka hangka tabo khologoi nai khangka nahadi buti busuk gobang ma nongkhorka chicken ni obono tabo kaham ka taisa haino hai kolnai obuti rongno bebang no pharanai ta nahadi asuk butui gobang ma sung nongkhorka abono tabo kolo kholobo kaino mufunai chicken to muni si tongkha ordek no munkha ke pias rok asa kaham ke goliya khobon bagai ke bono kolo kholobo khlai tonai ta ba haike motoma jib ung tongkha chicken hingkang kai to ke nahadi mo haike joton ulta pulta khang koli re beke ta ba hain hai kholobi re phiunai ta ba hain hai bono taisa kholobi re phiunai ta ekdom motom jib ung tongkha nahadi mo haing kha ekdom koli nai khangkai thokka saka chicken ekdom buti ro ran bai khangka tabo chicken ta kisa buti ri nai ang kisa buti ri tui ruoi ang ti kutung no ri kha norok nang khangkai tui thanda pan ri mano kisa ri kha tui gobno tabo kol nai nahadi ti kutung ro ma ba logilo kino kutung na ni se chengi hayo gobno kutung ro nai tabo buti no phrani khimnai ke pias bot tai bo kaham ke goli nai ta mo haike nahadi kutugui tongkha bin bongka yang doina no ang ready khainai nahada gobang mang doina na kha doina belai rei sa khai ba khena chicken thogo honai doina no kaham gai sui ready khai tonai ta chicken ro nani bagai nahadi chicken butui ro ran bai kham butui ro mani butui ran kha tabo hor of khai ra kang te bu gonongi thanai abon bagai hor of khai ra kha ang tabo an yago kisa gorom mosla tongo bori rekha gorom mosla norok gori hingke riya phang tongi mano ke taw gorom mosla re mano kisa kol nai norok nugui tongkhana mui buti busuk gonong thanga hor bothar mane yagulo ke nahadi motoma totai sana hamliya jib ungi tongkhanga tabo gorom mosla lei kori rebe mane yagulo ke tabo khai doina blai ri nai ang yak bainos chakagi rekha doina no kuno dabai raliya ke nahadi motoma jib tongkha doina blai bahayengai tabo doina blai rajak ba kisa koli risinai muino kolei doina blai ruwi kolei kholoboi ri nai kisa kholoboi ri mane yagulo hangkai norong nang phunugana haina hai tak doina blai ruwi kolei kholoboi ri risinai ta একদম মটমা জিব তংখা yang na hari jotono poriskar ke tabo kholoboi ri nai 15 minute ni kholoboi tonma yagulo norong haini hai phunugana na hadi 15 minute ni yagulo kai busuk nai thong khamoi belai no kot thogo ba haike sa khangkai kha khaya norok buji mang kha nai taisa norok bai malai phina haino hai next video bo